Aprangsi Bisonat Karbi live kelang arat do anapan kardom nang pajereklo kardom. Pinenilitum arsik jit pen cihut ciput labangsa saya jai mekedeng ponangkok la kela pikhenlo. Kedam tang ningkan surihini ra ket thoma ningkan kuki lapen karbi. Lapen ningkan surihini ra pho aningkan dimasa lapen karbi arona hut adai awe pin pen apran kedam atum. Dak government pen alang litumapan dak adjustment alang litumapan kirap kapajir pon. Labangso atangka long ik atloma. Labangso at happy pensinili tumpini labangso cihut cipura saija mek parupono. Lapen labangso puta klar dakalam the kachini ponje panel tum kachu papondo lake Karbi United Council amepu hukum sing teron alang li fansi dak chupaponlo. Alang li fan kachu paponang ko kabangke alang li inut mepu te bon sita alang li labangso adaya we pin pen apran kedam dun kisung dun ahem abang pulo alang lita la salang li phan ka chupa ponno lapen aja semet ladak dipu arong sopi lang milia long alang li dak alang la meka doiglo ladak alang li phantani litum arsik jit pen kupi koson ang deng ton non labangso aputhak doigma la kachini ji aphanil tum bori ponpo kechengsi nangli phan terona sangho phan suri suya kardom nang pachi reklo nangli side do suri pusitame nilitum Bisonat Karbi live ahin pen nangli phan kachu phapona teng pen nangli dak apor nang chipia jok nangli phan choropar piklo lapen puna do thiklang alang li phan sitame side do suriang bong pen pusitame nangli ta apor nang chipi do na jok choropar piklo la si kechengsi nangli labang solam the nangli phan arjuji aphrang thihek pen nangli chepachinik jima topini ladak Bisonat live Karbi portal ni satum pini nili phan jongjong phan same alang li tama channel hin pen amana peng pen ke hang pon lapen an berdame non alang li aprang si kening pon tang alam the labang solam the puthak ke than ke paklar pon je phan mate ke pachini je phan nili phana por ne kena potame nili hakero paper piklo lasi nili men lake hukum sing teron nili nonamat lake isi social activist sailong se nili radakam along se nili cherap dan bom nilitum organization me lake Karbi United Council KUC long nili nonamat maipu arpusi nili anbom ahoglo lasi labang so alam bangke non nangli nilitum apan karju pon dia lama bangke lake nilitum hin penstame thekan pen nilitum tame nang thagduni phasin nilitum hin penstame chisik pensidolo choropar piklo alangli chepachini poniglo tangte non punat bang thikpo nangli dak non Bisonat Karbi live kelang arar phan tihek pen chepachini jima chepachini ji the nilke dak lang mili timorong arong asariglo kasi nang litum la nilitum pa nang kahumri taso nang hang the kapota nang smana kerupilo sinilke kapre alam ganin je utek thedel atangte non nilitum athepi alam thele wang iklo nang ilitum kedam tang ningkan surhini ra ke thom la pen ningkan surhini ra pho aningkan dak adai ave pin pen ronalong apran kedam dun nang ilitum akorti ingji ra Karbi atum apran adai ve pin pen apran dam dun nang koklo prangsi chikimo ponlo alang litum aphan tebon sita labang so alang litum adai ve pin pen apran kedam dun atum aphan dak government pen alang litum aphan dak akirap pipajir ponji pusi puponlo lasi labangso akerap ki pipajir aputhak nangli kopisi pupo ahoglo labangso kithi ki jang toma phan HD department pen kuti ke patangkaan panong sila da Karbi Anglong Autonomous Council long anang paliklo lake 2018-19 financial year long si HD department pen kuti ke patangkaan nang paliponlo lase haladak kapanong lake ex Garcia to Karbi Martyrs bu lase labangso tangka 2018-19 financial year aningkanang bong nang ledera phi akihai CM pen kedam tang 2019 aningkan charging presek along ke chitang atoma phan ke chikimo mailong alangli pangdak ponlo je drone along apran kedam donang lapen adu ke phonang atoma phan ahema family atoma phan edon along pen mate inut ki thidona bang phulong pen lak pho tangka alangli hin pen mate team Karbi Anglong pen mate non ke charibom BJP government pen alang litum mahin pen piponji bese alang litum pangdak ponlo lapen prabjin pen sila bangso atangka adontin lapen abang putin stame kelong pe jiaphan nilitum mahin pen siding pon pupusi alang li hin pen lamthe kadukave chipi ponlo lapen paklar ponlo la sorting pen se alang li ahoklo alang li methang alama teng pen se ladak revenue department pen ongdung lapason se mondol atum lapen SK atum an alang tum ladak rong anang humri long nilitum rong lang mili ahwar longan la se alang litum hin pen ladak rong sarma phan isi directive ki pitikang mate advice ki pitikang bang kelalo si
kisung ke phodon an a family atum la pason se isi council pen kerap doji la senang litum dokumen sabang che prepare nangi la se ahok pet nang litum hema sang hoyong sikit hidundu pelotang te nang litum aphan isi government pen tami isi certify nang litum aphan nang isu pg la se halabang so death certificate la pen postmortem report la pen anper dami SGB long pen isi NOC letter nangji la pen next of kin certificate nangi pese alang litum hin pen ladak kadogovi isi pen isi alang litum than tekang lo la se lahaya documents alang litum nang che furnish tu nangji labang so teng pen litum ahok lo nang litum kisung phowek lo polam ni litum report bang en pon thegi la se labang so report teng pen labang so file ni litum council an pali anji labang so fi pen nang litum aphan autonomous council pen nang litum aphan kerap pi thegi polam alang litum ni litum aphan nang than tekang lo tang te nangli phan non arjuponik det po non nangli pulo dak document salam aja semer bang ke hala dak apran ke dam dun vek pula bang so documents pache selam toilo la pen la karbeng long autonomous council kapin khara teng pen tang te la apran ke dam dun vek a hematum documents la submit dun ekloma la so thak ta nangli klar dak pen pache ni jima ahok lo alang litum ladak authorized person aphan alang litum nang toy pen ladak rong arat tum aphan mate martyrs family tum aphan alang litum directive ki pitikang mate advice ki pitikang ateng pen se rong along kidu kelak dat arat atum la pen kilometer tum pustame la haya documents nangji po joine alang litum bang methang chebor ilo la pen alang litum labang so 2019 aning kan labang so akira babang PG pu kapang dak la pen halabang so ning kan hut ke kadu ve solang dora tami chini lo halabang so por hut ilitum isia pandemic mate labang so corona COVID-19 pelo la se labang so ning kan isi ongdung la pason se department mo khala pen officially asai an tami ington etsi do labang so por hut tami halabang so por hut kasik sak pik ang bong pusame mentune ilitum thek malong lo je office kang pu sai hem kang pu pusame la pason se padak jai hut pen ke komalande tumge vaccine ken itumge lapason se office hem lutlong le lapen official kam claim long le lapen move long le lapuson tado se hala bang support hut ke sik sak pikang bong pusame rongara datum bang alang letum directive ki pitikang ateng pen se la kadogo ve documents alang letum kethan dekang ateng pen se alang letum cheolai lo medical department long pen stame lapen police thana long pen pusame death certificate lapen postmortem report lapen police FIR copy mukha lahai kad do kame kenangi ana documents bang alang tum cholai pan lo si isi lamba bang kalalo nilihin pen isi kipu dami bu bang kalalo pini pen aplake ilitum lahai documents ahok tema government along bang ilitum isi konane birth certificate le olai nane death certificate le olai pus tami ilitum office bang kala an so se konane phokep konane pharu ba konane ingkoi lapuson si KN chodo poi phak same ladak kadu kovi isi lahai huya documents kacheslam ka prepare hut alang tum penangan khoros dam lo ladak auto bhara la penan per tame office konalone kam sai ke paklem nam tame pini penap ke konane pharu 200 lapuson pp polotang te isi baka kam same rap thek thela pen chunche lapuson do kokteti sila anang bong pen tame rongara tum lapuson sinane tangka choram chot pen konalone tangka sut lapuson si chohang lam chot pen tame lai huya documents kapalong ye phanalang letum isi chebor ipon lo la sila bang sauteng pen selang letum rong rat tum aphan kipu dekang bate directive kipi dekang direction kipi dekang alam the ana bangke paplut plate that se kenangji ana documents kopene death certificate panon postmortem report panon lapen next of kin certificate panon lapen gambra long pen sorgari gambra long pen sonse NOC aletar nangji pustame alang tum kaddo go beche palong petapi alang tum lake jitu ladak rong along nangke home revek haladak department asort maphan labang so documents abang che furnish don long lo tang te thek ponlong lo kedam tang apora hut ke ongdung atuma phan bang ke labang so akerap mate tangka ki pija phan pura check ke pajir pondolo tang te dakla nang litum aja semet la dimasa pen karbi arona hut adai awi pin pen apran kedam nang atum kaddo ko we abang phatum busitami la kisung ke phudun vek ahem atum labang so tangka long et loma la solam at theta nang lip klar dak pen pachini jima ahok lo labang so tangka 2019 aningkan alangli CM ake hai Dr. Tuleram Ronghang alangli si adon tin lapen abang phutin lapen anu tin aphan si PPG polam alangli si lam chaka chak pando lake ilitum non namata news along kadu ko 40 tami ilitum thek panlong labi la se alangli hin pen kacha chak pano teng pen si alangli akam da claim lo lapen kipi da ilitum thek long lo labang so check distribution penan per tame ongdung to aphan kipi dolo Stamen nilitum ladak lang mili arat non nang litum nilitum apan especially nang chohang pon nilitum hawar arat atuma bangke non antame longdun pet pelang ladak
100% nang bong pen kopene lapson 70% tuma phansi 70% gele 50% tuma phansi pichor lang 50% tum non anta long delang tangte la nanglinon puik lo pachinik lo je 50% atuma phansi non mat long pon chotlang pusipo la sitangte la kelong le atuma phan mate la kelong le a hematum la ka chepalong lok ja phan la ka dogo documents ka submit pen chenglok la jasemet non team kar benglong ka chari asongja po atuma phan mate kar benglong otormas council si ya ma phanang le tum ka chuning rialo la poson ko pini ka parideng doiklo mala so aputhakta pachini jima ola ke hoklo nilitum la poson se aphoi nilitum memorandum tamin nilitum pilo la pen aphoi tamin nilitum la poson se alang liphan achambar long mentune ke methanga lapson se banglo long tamil litum kachatong dama phoy la bangin litum hisapon edat lo se alang liphan mentune litum ke keduk dat arat posame komane pharo mani phokep nilitum lapson chirung se alang liphan isi inut man kedo kokobang la se alang li dung kapate bok damji mate alang liphan ke chingki dami ke litum iriang se gedam bang ke chokche po yoni sin litum konane pohoi pak konalne arleng choy pak lapuson pensa menilitum alang liphan kachatong dam mate manpeng pen alang liphan chatong dam sinilitum kachunuri dam aphoi labang nilitum do ikpiglo la penilitum in written but nilitum true memorandum stamina alang liphan nilitum aphoi nilitum pachini iglo la pen alang li redeng nilitum labang so memorandum dam nilitum submit iklong lo la pen labang so teng pen alang li pp polam bang nilitum phan ningye je la pen ako alang li hin pen isi statement kachipi thudo kedam tang 2021 aningkan halabang so ningkan ang bong si ang tonapan lak pho tangka babangke pilabji pusi alang li kaning yepondo tangte nangli phan arju thuik da jinili jasemet bang kenangli tum akapre tum long at ang bong pen pusitame kelong dunde atum pusitame puthot kar benglong autonomous council cem tuliram rong hanga phan sitame nangli tum pin pura lo mate kachuning rialo parideng no tangte non hala kapre tum phan bang long iget tangte la jehoga tum phan bang long lidet mate non anta pipon tek thet la so puthak nangli kopine pujima kipuji alam bang ladak isi penang an kekek napalam ang bong malom keklang do lapson se not council secretary Michael Timung alang li ethe alam kening yepondo lapson se rong ara atum phan isi definition pen alang li kapamang hudo lake martyrs po isi a definition nangletum chinilo mapusi puda la se hala rona hut ki thidun la dimasa militants atau men kiti dun halabang so atuma phan bangke isi martyrs po a category long alang li hisapon ne bate hok ponun e po alang li kaning je dam dokok po ephak samel daki isi kemang hudam ning alam ave lapen ilitum bate isi alang litum kepaklang alam ateng pen polotang te isi kemang hume me ba kang nek me ba chudin me alam dokok atheke pipon ma polotang te charchi malong kiti dun bang plike bra isi tuma phana bangke ala ke 1920 ningkan se alang tuma phana bangke pi papleng la tangte litum alang liphan isi lamboy bate alang liphan isi ke thakdun me alama bangela lo alang liphan kache song bate litum kache dan palam kali langmilia sort tuma phan jong si martyrs po category long hisapon ne polotang te kopi posi charchi malong githi arat tuma phan charchi malong kisung ke phorat tuma phana bangke hisapon undela mate hala bangsa compensation kopi posi piun detla lapen lang miliara tum hani pipo si pion edet lo labang solam nilitum alang lipan isi karju meme mate ke thak meme alam labang so lo tangte nona por hon nangli council asor phan ko pisi pupo council sort ma phan nilitum ki puji alam the bangke lalo isi kachunung ri alam the nilitum ke ahok pet kisung arat pina kapot si alang litum phan kopene suluk sudak penda nilitum ke songi phan ta jakong tave lapen thek ta thek the lapen nilitum bangke isi aron atang bele lapon ke chiniera tak lelang long rong arat pina kapot samin litum isi alang litum phan kipu gangtung abang galalo litum ke kachunung ri pen alaman velo se kachunung ri pen jetu ki phove ka tuma phan prabjin pen labang so tangka pipon lapen rapon thek pasonte messenger polam sin litum bangke KAC bate CM aphan samin litum kachupu gangtung abang galalo choropar pekla ahoglo tema non jasemet kisung ke phodun wek atuma phan la dak angbong ke thake phak la puson avedet nangji ahoglo la so alam the bangke nang leki pula se choropar peklo athema hadak non kuki pen karbi la pen dimasa pen karbi pusitame rona hutsi adai ave pin pen si hala dak sitame apran ke dam dunno la pen la dak sitame apran ke dam dunno tasi nangli klar dak pen la bangso alam thenil tum bisonat karbi live kelang arat do ana phan than pachini daga jok nangli phan choropar peklo tebon sita nangli kijutsi nangli hempen ta lapson kisung ka chitong dun to mala salam theta bisonat karbi live kelang arat phan pachini jima kalang lo ala 2005 karbi pen di masaron hoda bangke
nili hemasang ho nili hemasang ho bate nili tum isi chulang churapet nili pena kleng nili ik anon teron pesi halabang so ho chewoi dun lo lake nili tum hempen slame kadokove lake nili statement puchat kali lake isi law and order tum mate police department pen labang so require pon longvek alam pinak lapen kadokove karbiang long arat same chini pet alam lo nili tum hem pen same nili ik nili pena kleng anon teron pu bangke chewoi dun vek lo churu lo nangli labang so alam the klar dak pen puthot kapachini thu ajoi ne nangli phan churu par pik lo tangthe pini labang so arsik jit pen chihut chiput asaya jai meklong rong asar tadu la sialang li hin pen pusitame labang so ron maya hut ilitum adaya we pin pen ilitum akorte ingjir mate ilitum karbiatu apran ke dam don nangkok labang so aputhak neli purong asar pen arju poning tung la se nangli phan karju kang tung alam the bang la pekhen lo nangli mekar taladak apran ke dam don doiglo te bon sita pini arni anta alang li tuma phan government pen council pen akerap bipajir pon pelang la se laso puthak nangli kopisi pupo labang so lam bang ke ahok lo nili mekar si kisung dun lo sore ni ra phon kan si bang ni an ga kisung pho dun lo ki ma se ahok lo la ke nili rong samar si che thek long lor lo la si nili pen ka chuning ri dunia bang ke la hen lo je kisung ke pho ke lang milia ra dan ke phorap pe lo la pen la prang ke long tang tum ma son thak thak si non la phi ke long le tum phan ta yang si council pen le akerap pitek ason de ni teman so se ningarong ji la pen alang li phan sa me churu ji athe la so ke sung ke arat tum phan ke pipon the ka son te poson si nin pen ning ma thalo la pen chuning ri dun lo athe ma la ke dam tang bang kre throk ne du pusipu ban ma lo ne ke long sa me thek dun de lo chini dun de sa me alang li tum ke long du hu ke non nilirong amekar tum ke bang ni ta long nun de la la si prabjin pen election na prang le pi pon the ka son te pusin lin pen rong sarin pen bang chuning ri pi dun lo la si nili ke pu dunia thai ka velo yong si non la election na prang le alang li tum le nang ra pi pon the ka son te ke bang ji election na pi ke ko son pone la si ni tum ta ke long tang tum son thak thak le nang pi pon et the ka son te pusinilin pen chuning ri ding lo council le phanta choro par pik lo alang li Karbiang Long Autonomous Council non kiki bom asong japo mate Karbiang Long Autonomous Council CEM tuliram rong hang la pen team Karbiang Long do ana tuma phan alang li rong asar hin pen pusitame alang li mekar dak adai we pin pen apran kidam don kaprek atuma son thak thaksi apran dam donang koklo lasi la keisi ningduk pik te bon sita la bangso akisung ke phowek a hem atuma phan prapjin pen kerap kapajir ponjia phansi alang li hin pen kachuning ri padopon la bangso ko ana por pensi ko ana phitong alang li tuma phan kerap kapajir ponthuji nei la ke litum nonamat chini nedat po lake ilitum apor si chinik po lasi labangso pini arsik jit pen labangso dimasa lapen kuki labangso rona hud apran kedam dun atai bepin pen apran kedam atuma phan dak government mate Karbiang Long Autonomous Council SAD department pen dak kuti ke patangka dak sanction lo tebon sita pini arni anta kelong liatum dopiklang dak non pinpur ponme kedam tang ningkan surihini ra engkoi ra isi ningkan CM tuliram rong hang jungjung alang li dak media thengno alang li ningje ponlo dak alang li ningkan surihini ra engkoi ra isi ningkan pachitang et pupusipu tebon sita non peningan ke ningkan surihini ra engkoi ra hini aningkan achiti mansi nangkeli thulo asi pini arni anta alang litum kiduk kisung ke phowek atuma bang labangso akerap longpon pelang nasi prapjin pen kipi ke pajir ponjia phan kanghon ka paching bar ponjia phan si nilitum ahin pen pusita me ke chonigri padoponno lasi pini labangso chihu chipura sai jai mek bang nilitum kangton ponji angdeng si dolor si ington pon pe phang teron akhi hai nangli kopini puil jilang ma alalo nilhin pen kijut si alama kaning yei bang kalalo non la lang meli ara tama phana bang ke isi kipita hala kelong tang non ga achitim gelong tang tuma phanstami isi lapson se plak vi plak bong isi ang thek panlong do kado ka ve arat tuma phan ke lak pho side kipi charchi molom lapen lapu choki hola lapen lang buku molom ke cheboy dun tuma phanstami lak pho se kipi istami lang mili particulars dak lang mili ara tuma phana bang ke lak nini vet kipi pon
la sila bang solam tami ke chunuri bang kalalo kerap abang tami pacatang pontek posonte anso sese ningarong parji CM ka han same chunuri parpik lo la pen tim kar biang long mate council sort ma phan nili ninga klong pen lang ma phan chunuri pon lo la pen ko isi bang kalalo 2021 aning kanang pong selang li pilap ji pu alam the ka chak do stami isi pi pon tek thedet la pen alang li lam the ateng pen pleng pledat la stami nili tum isi ning oi pon pe the alang li rara kam ke klem ke la sodera cycle kapre ka saita me do apor si laki isi ke tong tek thelo palam pen se nili tum alang li phan ning ching sampon lo stami isi non abang ke padusi alam abang kelalo non la code of conduct prang mate election aprang abang ke labang so atangka bang rapon dala pen pipondet posonte ningarong parpik po la pen ako kerapa bang ta hala anut kapre ka tuma phan la pen hawar kapre ka tuma phan kerapa teng pen si alang tuma phan rap paching bar pontek posonte ningarong parji pusi alang le phan chunuri pon la pen ako ithelam alang le tuma hin pen kaning ye pon thudo lakni ni wati pia the bang kalalo aprang state government ban alang tum lak thom ke long dun tang a family side lo porsun nang tuma phan ke lakni ni wet pu alam kaning ye tado tamela bang so lam lake aprang same lak thom lake ang riang don aprang same lake long rapet lo nilitum lang mili arada la pole lo church marata mel long nang le phana arjik jet panang lilam nang beng dat po la charchim par se kalong dak la jasmet kisung duna tum sita mela bang solak thom atang kalong dun rapet la pusinang la puik ma pachini jima ola kala dag le tum disufis mate isi disaster management la dag isi department do la dak pen tamil tum মানে fully ilutum isi information longji bate la dak isi nilitum long sami evidence amu khado lake aprang lak thom lake ang riang don silong don lon nilitum lang mili asordet la pukali lo asi lapuson isi kethan pon kado gowe pakek pakang pen kado gowe kelang kapaching bar pon pedet ji abang ke claim pon pedet posonte me parji la pen kado gowe kerapa bang non mat prabjin pen rapon thek posonte alang litum along si kereng atlang tama hirjumi la pen an per ta hala kachavoy tang tama kar jong halatum pen ahirjumi same halang tum long ponji pusin litum ahin pen ningi thedo tane pini labang so chihut chipura sa jai mek nilitum la an pen si engton ponai kokpo nang litum ka doga weta kecheng pen kijut klar dak alam the nangkar juduna jok nang litum ka do wei phan sitame mate bisonat karbi live kelang arat dona phan sitame kurwang thu pajir ponsi pini labang so chihut chipura sa jai mek lan pen si engton ponai kokpo nang litum ake hai banghini phan sitame nang litum surya sai dong bong busitame aporna chipi pot puthot nang litum apan surya kardam nang pajariklo lapen nang litum ka chuningri alam the karbeng long autonomous council atum rada phan kelang ka pangbar isivet ateng pen alang litum nang litum alam ka chuningri alam the bivek bobusi ningi the pen pini labang so ke chihut chipura sa jai mek lan pen si engton ponai kokpo kado we phanta kurang thula pen dome thakme